Atam khami vang chungkha ningshi, arui ishina sāki kaji hi figure eina, laga zingkum eina, zak eina, kala laa lyrics chieina ithumwui azak hi mapakmara, mapak sālapai jini, mapakmara thālala, ithumla atam akhali church wui Sunday school student akha sāsālaga ithumna chi atamli tamkhuihai kasā chi aruihon phaningunglaga ram hili unglaga ithumna naoshinaolaga sākahai action song akha ishāvā ramli hanunglaga ungsāsei da ithumna tamkakhuinei. Apam ngatei ngateida phungrok sārao kada ithum hi matamrumpha chi. Aruihon hi phone wui thāda bar eina ithum hi phone li chihongroklaga, ichicha shishimli thāda naongarā chi hili chap, hili chaplala thāda tamkhui kaphungrok hainei, ningsanglāk eina tamkhui hainei. Ngalang kazārwui vang eina expert va matārarthure, ithumwui hili mangacham sālala, nathumna manilala, manisangmihaolu, lumlao vai kasānei aja hiva, ithum avā ramli leikashiwui tuiyār atu ata mazangsāmara. Chapngailāk eina leiserda khaleinei, kha machapla manangrumsek chiwui eina arui hi ithumna katot sisina sākhuilaga tamkhui kahainei, ithum saikora hi ringphāngarumsei, enjoy sāngarumsei jin, ithum saikorali hāngsang kahainei, ningshi. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to